mozü shiteter kitan shia ashi, ne takümji ne tebilembatem noksa lir. Your life is a reflection of your thoughts. Nisung ka taküm anishisangji mulung sentsü ya lir. Asen mulung sentsü nung kechi bilemer, ibaji dang asen tebang ajanga o adoker, aser tetsüng teben ajanga mapa inyaker. Asen tejangraba aser taküm nung nükjidong ayuba ajakji asen mulung nung tebilemba nungi dang adoker. Mulung sentsü temerüki kodanga tamajung inyaktsü mebilemer, saka mazüngi mapa tajung dang inyaktsü bilemer, saka memerükba mulung sentsübo yamaji masü. Anungji mapang ajak nung asen mulung sentsü merüka asüngteta alitsü tanep asenoki angazükdi.